Черкесктен соьйлеймиз. Куьн яхшы болсын, баалы радио тынълавшылар. Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Буьгуьн бизде конакта Ногай районынынъ басшысы, Ногай районынынъ депутатлар советининъ тамадасы эм республикалык «Бирлик» организациясынынъ тамадасы Исмаил Ямбулатович Катаганов. Кеш яхшы болсын. Сав болынъыз, берекет берсин. Буьгуьнги бизим бас темамыз, буьгуьнги беруьвимиздинъ бас темамыз, ол, аьлбетте, Ногай районынынъ 10 йыллыгы, ол бизим республикамыздынъ 25 йыллыгынынъ калыбында барады сосы мереке деп айтпага болаяк. Бизим Карашай-Шеркеш автономиясы туьзилгенли 95 йыллыгынынъ калыбында барады. Аьлбетте, коьп зат этилинген 10 йылдынъ ишинде, коьп зат этпеген, энди де карарланады. Сол Ногай районы аяк уьстине туьсетаган, затлар туьрленген акында биз сизди хабарламага тилеймиз. Эм, аьлбетте, онынъ тарихына биз эситкенмиз, билемиз, кайтип басланган Ногай районы. Ама Ногай районын туьзуьвининъ, мине, энъ басында, булагында турган аьдемлердинъ атыннан биз буьгуьн айтпай да болмаймыз, эске де алмай болмаймыз. Сол затларды аз-аздан бизге хабарласанъыз ярар эди. Сав болынъыз. Туьрленген десенъ, бас деп айтпай, туьрленген халкымыз. Оьктемленген уже, мине, соьле яс-явка да болсын, даже картлар да болсын, билесиз, мине. Кайтип айтайык та, район дегенде коьп аьдем мырат эди. Коьп аьдем сол мырадына етпегенлер де бар. Сонынъ уьшин айткым келеди, Борис Агайгельдиевти, Мурат Туркменовты, Булатуков Борис Ажатаевичти. Энди коьп аьдемлер, коьп аьдемлердинъ мырады сол эди. Коьп аьдем мырадына етпеди. Ну, коьрген аьдемлер де бар, коьретаганлар да бар. Я Аллах, солар анары яшаса, мынары яшасын. Энди коьп яшасынлар, коьрсинлер. Сол аьдемлердинъ мырадын толтыраяк уьшин, мине, соьле, мине, администрацияга отырган яс-явка болсын, биз уьйкенлер болсын, оларга да айтамыз, мынав оьз-оьзиннен болганы йок, мына затты коьп аьдем мырат эткен. Вот. Сол, мине, солар деп-деп коьргилери келген эди, давай энди, рас, мына неге калганнан сонъ, сол мына неди туьзетип юрейик, суьйинъиз деп коьтермезин этемиз. Район басланганда бек кыйын болды басында, билесиз де, акша йок, не йок, АДХБ-ден айырылганмыз. Ким, Текеев Ильяс Умарович, сав болсын, оьзининъ эски конторын бизге берди. Мында пока, не, куранъыз деп. Вот. Сонда тамадады айырганнан сонъ, Сагынбаев Магомед Даировичти тамада этип айырганнан сонъ, сол заманда депутатлар айырылды. Депутатлардынъ ишинде мени глава этип, не, председатель райсовета этип айырдылар. Соннан сонъ биз уже официально куллык этип басладык. Ну, куллык этип баслаганнан сонъ бюджет йок. Акша бир яктан да йок. Вот. И куллыкшылар да йок. Куллыкшылар дегеним, билетаган аьдемлер йок. Ишимизде самый былай аьзир болып келуьвге, куллык этип басламага ол Магомед Даирович эди. Бизди де уьйреттилер, неттилер. Мен оьзим куллыгымды ким мен, сав болсын, Ажмагомед Эрежепович пен коьп затты нететаган эдим, кенълесетаган эдим. Мине, буьгуьн бу ерде кенълесемен. Звонить этип, билмегенин сорап, барып уьйинде туьсинип, нетип, суьйтип, нетип, куллыгымызды юргизетаган эдик. Бизге сол заманга биз немиздинъ, налоговый базамызды билмейтаган эдик, кайдан акша кайтип болаганын, нетегенин билмейтаган эдик. Вот, ну, кене болса да, сол Магомед Даировичтинъ билгенлиги мен, аьдемлердинъ айтканы ман, неси мен, биз биринши бюджетти формировать эттик. Бюджет формировать эткен уьшин бюджет бизде, биз 9-ншы йылдынъ акында соьйлеймиз. Бизге 2010-ншы йылга бизге 12 отделди отыртпага керек эди. Аьр бирине бирер отыргыш, стол, ручка дегендей. Аьр бир отделге аьдемге болмаса да, билесиз, соьле компьютер коьтерсинлер керек. Аьр бир отделге хотя бы бирге компьютер салмага керек. 10-ншы январьга биз коьтер отделлерди, коьтер аьдемлерди отыртып, кеплединъиз. Вообще, ручкаларын да, кагытларын да, компьютерлерин де берип, куллык этип басладык. Кыйын сол эди вообще. 10 йыл кетти. 10 йылдынъ ишинде буьгуьнги куьнде Ногай районы кайтип оьрленеди, кайтип куллык этеди, онынъ боьликлери, материал-техникалык базасы кайдай аьлде эди? Затлар энди де алдыда, мине, тезден де, энди эртен-бирисикуьн затлар туьрленмеге карарланады, администрацияды алып караганда. Сав болынъыз. Мине, ол соравга неткеним, халкымызга тагы да бир сав бол айткым келеди. Мына сабырлыгына. Билесиз, уьйде бир кишкенекей келиншеклер ремонт этсе, уьйде бираз не болады, акси затлар болады. А мында уьйкен район курамага керек. Бираз не де болады, вообще, уьйренгенлер АДХБ-ге шавып барып, ана ерде куллыгын битирип, мына ерде куллыгын битирип, а бизде янъы район, аьли билмейди ким кай ерде, кайсы отдел отыратаганын. Сол да бираз не болатаган эди. Бизде поликлиника йок эди. Поликлиникады да курадык. Магомед Даирович пен, неде, Токтамыстынъ эски школыннан биз садик эткен заманда кайтип кувандык, халк куванды, суьйинди. А буьгуьнги куьнде, мине, сиз коьресиз, кайдай уьйкен садик салынган. Мине, соьле коьресиз, ФОК, самый республикада биринши болып физкультурно-оздоровительный комплекс бизде районда салынды. Соьле Токтамыста коьтерип бек кыйналады халк. А халк деген кайдай авырыйтаган аьдемлер. Неге амбулаторияга барады, анав кишкенекей, кишкей баласы ман сувыкта тыста турады, саклап очередь, неге десенъ, анда киргенде ер йок. Буьгуьнги куьнде сол ФАП-ты салдык, ол да этилген, соьле йоллар этиледи. Мине соьле Оралинде этилди, билесиз, ана уьйкен сув келген заманында Оралинде кайтип, ана уьйкен авыл деп айтпага болады, уьйкен соры таслап-таслап, яман уьйлерди кеттилер, аьше, ана не уьйлер калганлар калады, яшадылар, аьше. Ол да, онда да бир кесек ерлер уьй салмага болады, газы бар, сувы бар, свети бар, а сувдан коркып нетпеймиз, бермеймиз. Ну, соьле уьйкен дамба салганмыз, эндигиси, мен ойланаман, парламентке неге шыгып, парламент пен неме решение принимать этип коьрермиз, сонда да уже аьдемлерге ер бермеге, меканлар куратпага деп. Сол затлар болады. Соннан себеп, мине соьле Токтамыста йоллар туьзетиледи. Соьле этеди. Дамба саламыз соьле, мине, неде, ойда ана нелер, чтоб ямгыр явса, ягаларды беркитпе. Аьше, ямгыр явса, шемодан да турады, ким биледи, нетсе деп, шавып шыкпага деп, кырга деп. Вот, орда соьле, оны да тыншайтакпыз, Алла айтса, соьле. Соннан себеп бек коьп куллыклар этиледи. Энди этилейик. Шахарда мине соьле ана тасланып калган паркты, мине сав болсын, тагы да айткым келеди, завод. Мине савлай, неден, сельский поселениеден главалары да, депутатлары да, аьдемлери де келип, мине сол паркты, мине биз бир бес субботник эттик онда. Администрация района да, коьтериси келип, келип, мине сонда соьле сол парк тазалаймыз. Паркты коьресиз, реконструкция барады, соьле, солай паркты. 2002 годта янган клуб Дом Павловада болып туратаган эди, оны мине соьле, соны бузып, соьле янъы не, мине йылдынъ сонъына ол клубта куллык этпеге керек уже. Халктынъ самый мине яс-явкадынъ недин, йыйнак ерине, ойнак ерине, куванак ерине, о да зат йок эди. Соьле школда неде болатаган затлар, соьле сол клуб болса, сонда да болаяк. Бек коьп зат этиледи. Энди этилейик, просто нетким келеди, сав бол айткым келеди руководство республикага, правительствога, парламентке, сав болсынлар, бизди янъы район деп нетпей, коьтериси ярдамласады, коьтериси колыннан келген не этедилер, ярдам этедилер. Садикти мине соьле, сав болсынлар, Токтамыс, биревди де айткым келмейди, коьтериси. Коьтерип, мине Токтамыста бираз, бираз оьз-оьзин неткен аьдемлер коьтериси келип, акшасы болмаса, куьши мен ярдамласып, акшалы яслар сав болсынлар, фермерлер болсын, бизнесменлер болсын, бирев ковёр алаятыр, бирев телевизор алаятыр, бирев не, ну, айтпай болмайман, Башир Карасов, сав болсын, 1 миллион акша берди, солай занавеска не коьтере меним мойнымда деп, анда бек коьп зат. Вообще, соны мойнына алып, соны сав болсын, вот сол затты ол да этти. Несин, сав болсын, бек сабыр, бек акыллы халкымыз. Бир де халкыма сав болмаса, бир шей айта алмайман баска. Солай затлар болады аьше. Исмаил Янбулатович, тагы да бир сорав менде. Карашай-Шеркеш Республикасынынъ акыннан айткан заманда, аьлбетте, мунда ямагатшылык организацияларынынъ орны тек бизим республика тувыл, кайсы ерде де. Боьтен де бизде аз санлы халкларга ямагатшылык организацияларынынъ орны бек уьйкен. Бизде нешинши йылда курылганын мен билмеймен, ама Карашай-Шеркеш автономиясы заманында туьзилген «Бирлик» организациясы, ол бизим таянатаган нелеримиздинъ бириси болады. Онда коьп белгили аьдемлеримиз куллык эткен, олар баьриси де праволарын яклавдан эди, олар уьйкен маьнеди тутып келгенлер. Буьгуьнги куьнде сиз «Бирлик», республикалык «Бирлик» организациясын басшылайсыз. Кайдай куллыклар ман каьрлейди буьгуьн «Бирлик», не зат пан яшайды, затлар этилинеди «Бирлик» организациясы ман буьгуьн? Сол мине районда айтсак та, «Бирликте» айтсак та, баягы сол мине бизим аьдемлерди, Казаков Валерий Сеперовичти болсын, Агили Борис Абдуллаевичти болсын, Туркмен Мурат Ибрагимовичти болсын, Булатов Борис Ажатаевичти болсын. Энди коьп аьдемлерди, Язов Мурат Хасанович. Оларды айтпай болмайды. Неге десенъ, сол затлар, мине буьгуьнги болатаган затлар, биз курамаймыз оны. Олар кураганлар, олар бизге ыз берген, сол ыз бан биз барамыз. Мине, соьле буьгуьнги куьнде бек уьйкен, мине, сав бол айткым келеди сол аьдемлерге. Вот, солар кураганлар оны, сол, мине, Карашай-Шеркеш, Абаза, коьтерип эткен отдел общественный организация, бизде солардан калмай, биз де эткенмиз, биз эткенмиз деп, сол аьдемлер эткен. Сыйлы аьдем. О заманда, о йыйын эткен заманда уьйкен йыйын болып, курултай болып, аьше, курултай болып, савлай ногай кай ерде яшайтаган болса, коьтериси келип, коьтерисин шакырып, суьйтип халк пан айырылып, халк пан кенълесип, ат та берилген. И сол организация да сол ман, сол халк пан куралган. Вот. А буьгуьнги куьнде биз затты, биз, мине, буьгуьнги куьнде мен алгалы, мине, биз биринши форум эттик, молодёжный. Неге десенъ, яс-явка, тек мине балалар, олар эртенъ бизим орнымызда олтыраяклар, олар юритсек республиканынъ куллыгын, районнынъ куллыгын, халктынъ куллыгын, олар юритсек, соларды бастарын косып, Чечнядан келди бизге, Астраханский область, Дагестаннан, Нефтекумский районыннан келдилер. Ногай яшаган ер болып коьтерисин шакырганмыз. Ставропольский крайдан даже Карамзайдан да шакырдык, Канълыдан да шакырдык, Хабезский районыннан Балтавлыларды да шакырып, суьйтип эттик. оьзлерине соларга не берип, ыз берип, мине, сиз кайтип нетесиз, оьзинъиз кайтип коьресиз деп, солар оьзлери юристлер, бек аьруьв юристлер, бек разы болдык. Сыйлы адамлар бизден де кенедир, бизим адамлар солай научно-исследовательский институттан неден коьтерсин деп, учёныйлар не солай шакырганмыз. Вот, анага да министерство не, национальной политики бизге сав болсынлар, помогать эттилер, ярдам эттилер. Вот, мине, мына йылда эттик биз форум. Мына йылда эттик. Бизде эксперт болып учёныйлар олтырды президиумда. А форумымыздынъ маьнеси популяризация культуры и родного языка деп суьйтип неткенбиз, родноистлер шакырган, ногай тилди окытатанларды солай шакырган эдик, солай не, мына неден, республикалардан, крайлардан, Кырымнан шакырдык. Бек аьруьв, солидный, бек уьйкен сыйлы конак. Оны айтпай болмаймыз. Ол Кырым инженер-педагогикалык университетининъ элшилери, олар ногайлар, баьриси де, соттым, проректорлар, окытувшылар. Келдилер, биз эки куьн форум юргистик, эки куьн дейтаганымыз, биринши куьн теоретический не болды, части болды, а экинши куьн уже неде, Алакавыл школынынъ каралтысында уьйкен той эттик, как раз 10 йыл районынынъ да сыйын бердик, орак той эттик сонда, и как раз мына конакларды да нерге де коьргиздик, кайда олар да ойнадылар, йырладылар. Аьше Астрахань ногайлардынъ ойынлары да бир баска экен, бир, ну, уялмай коьтеристи ойнадылар, неттилер, коьтеристи билгенинше коьрсеттилер. Сонда мында резолюцияда принимать эттик, что если бир ерде кайым китаплар етпей болса ногай тили мен, кайым бир ерде окытувшылар йок болса, нетсе, сонда давай бир олтырып, эндигиси бир уже не мен, сол соравларды шешейик деп, сондай резолюция принимать эткенбиз. Эм мына затты деп калмай, йыл сайын болмаса да, хотя бы 2 йылда бир, 3 йылда бир асып, сол мына ногай не соравларды шешпеге деп, сондай бир не резолюция принимать эттик. Бек разы болдым. И нелер де разы болды. А экспертлеримиз, сол мына учёныйларымыз Шайдат Азаматовна, Рамазан Хусинович, ким, Насипхан Хусиновна, сол коьтере сыйлы адамлар коьтеремиз олтырып, ким, бек сав бол айткым келеди Алтынай Юнусовнага, газетимиз бек не, ногай несин бек сыйлап туратанлар. Коьтерисин суьйтип олтыртып, коьтерисин нетип, олар да сонъында айттылар, бек уьйкен зат, бек аьруьв зат, суьйтип болмага керек, суьйтип йыйылмага керек аьр дайым да деп, сондай не эттик. Ногай неси, бирликти, сол, мине, билмеймен, терс этсем де, дурыс этсем де, суьйтип юритпеге шалысаман, сол мына ногайлардынъ басын косып, ногайларды бир этип нетпеге. Сав болсын, мына осы бизим немизге, байрамымызга Нефтекумский район яслар бек ярдам этти, ким, Агали бек ярдам этти. Абдулхалилович Шерпиев Заур, аьруьв йолдасым, нем, танысым, ол бек уьйкен ярдам этти. Бек аьли келип, ну, не яслар, халкын суьйгенлер, халкына уьйкен шалыскан адамлар. Бизим оьзимиздинъ авылда адамларымыз, районда адамларымыз, бирев де шетте кагылып турмады, коьтеристи. Бир зат этемен десенъ, келип оьзлери, кайда ярдамлык этейим, зат этейим, колымнан келеди мынавы, мына зат этейим деп. Ну, айтаман да, мине, нединъ, Токтамыстынъ детсады коьргизди. Коьтеристи келип, айтпай да келип, ярдамласып, нетип, суьйтип ярдам эттилер. Сав болсынлар, коьтеристи сав бол айткым келеди. А мине, бана сиз айтып оздынъыз китаплардынъ уьстиннен, мен сол затка бираз эс бергим келеди. Неге десенъ, аьлбетте, бизим баьримиздинъ де ортак энъ уьйкен соравымыз ол тилди йойылатаган соравы. Эм тилди йойылув ол балалыгыннан басланады, ол окытувшылыктан басланады. Мен билемен, бизде республикамызда ондай соравлар йок. Бизде китаплар шыгадылар ногай тилинде, аьлеметте ярасыкланган, кепленген азбукалар, нелер бар. Ама ногайлар энъ де бек коьлем болып яшайтаган Дагыстан Республикасынынъ авылларында бу сорав энъ уьйкен соравлардынъ, авыр соравлардынъ бириси. Неге десенъ, мен онда окытувшылар ман айкасаман, соьйлесемен. Эм сосы биздеги китапларды, кайтип те болсын, соларга да бир кесегин еткизбеге сондай амаллар кайтип шешиледилер? Резолюция алынган, ама мине, куллык кайтип барады, орныннан козгалама? Мине, бизге келедилер олар, бир йыл сайын да бир сабантойга да келеди, мына ерге де келсе, олар бир шей алмай кетпейдилер. Келип, мине, о заманда ол Галина Мусовна заманында да болатаган эди, мине, соьледи, мине, Гульнара Муратдиновна, неме де, келселер, ырасып, беринъиз де бизге сол ненъизди деп, вообще китапларын берип, солар боьлисетагандыр. Оны да бирев де шетте калдырмайды, коьтерисин этемиз. Сол нефтекумский ногайларга да, дагестанский ногайларга да, сиз билесиз, соьле Дагестанда да янъы глава айырылган. Вот, сонда да, мине, бараякпыз, сол мына бир кишкей куллыкларымыз бар, соны туьзетсек, соьле, сонда да бараякпыз. Сонда барып, солар ман да олтырып, уже нефтекумский яслар, сол район неси, агалар ман, нелер мен, и Дагестан, биз бараякпыз, энди Рамазан бирге бараякпыз. Сол барып, мына сол неде олтырып, аьруьв бир соьйлесип боламыз оьзимиз де. Кыска хабар ман деп нетпей, соьйлесип боламыз. Оннан сонъ менде бир уьйкен мырат бар, билмеймен, кайтип ойлаганына коьре, келеекте бир съезд этпеге де бир мыратым бар, билмеймен, кайтип ойлаган. Ким, Рамазан Хусейнович, Шайдат Азаматович айтадылар, бизде уже аьзир словарь бар дейди. Акша йок шыгармага. Соны мине сол Дагестанга барсам, анда Нефтекумскийге де келейик, солар ман да, онда аьруьв акшалы яслар бар. Олар ман отырып соьйлейик боламан, бир ярдам этсенъиз деп, соны бир, мине, уьй салмастан юрсем де, юрип, соны бир неткен, мырат эткен мен, Аллах мыратымызды берсин, соны шыгарма, сол неди, словарь шыгармага. Эм съезд этким келеди, съездке де йыйылып, коьтеремиз, сол мына биринши кере сол мына агайларымыз эткендей болып, съезд йыйып, мен де бир оьзим орнымга бир аьруьв бир яс адамды, соны колына сол бар затын ыслатып, кагытларымды эмди мага деп берип, сол, ну, касында турман, ярдамласып, билгенди айтып, нетип турман. Ну, бир яс адам юргизсе деп суьемен, не десенъ, яс адамга мен, мага, например, Нефтекумскийге бармага, Астраханьга бармага, Дагестанга бармага уьйкен не болады. А яс адам ол не, бараяк, келеек, катнасаяк. Сол уьшин бир яс адамга берген мен сондай бир мырадым бар. Эм сол маьнеде мен соьзинъизди бардыргым келеди. Мине, мен сорав береек болып турман оьзим де сизге. Яс явкады республикамыздынъ политикалык яшавына, кайдам, баска тармакларда бар бизим аьдемлеримиз, Аллага шуькир, ол, кайдам, ден савлыкты саклав тармагында болсын, экономикалык юристлеримиз, юриспруденция тармагында. А мине политикалык яшавга аьзирлемеге ямагатшылык, сонынъ ишинде ямагатшылык организациялар болсын, баска ерлерде сол соравлар шешилеме, тартыладылар ма яс аьдемлер мынадай куллыкларды юргистпеге? Мине, мен сизге айтайым, мен сонъына калдырган боларман. Сав бол айткым келеди депутатларга райсоветтинъ биринши созывка. Мине, олар ман биз айда эки кере сессия этетаган заманымыз болатаган эди. Не десенъ, документооборот йок. Принимать этпеге керек бюджет, принимать этпеге керек, не, структуру района, не алма керек районга. Вот, сол заттан айда эки кере йыйылатаган заманымыз да болатаган эди. Но неде, соьлеги созывта, соьле бизим биринши созывта бир баска эди, не, соьле яс адамлар, депутатлар. Сельский поселениеде карайман, коьбиси яс адамлар, неге? Вот, олар ман отырып хабарлассак. Мине, соьлеги созывта да, сессияда неде де, вот, яслар ман мен нетемиз, отырамыз, сессия нетемиз. Мына орысша айтсанъ, активный бек, мине, соьлеги яслар, мине, бар яслар. Катнаскылары келеди. Аьше, билгилери келеди. И мына куллыкка да карсы келеди. Куллыкта деп, куры деп сессия келип, аьше кол коьтерип кетпей, коьтерип кеткенде, сонынъ туьбине шыгып, маьнесин билип, зат экен, зат уьшин кол коьтеретаганын билип, суьйтип кеткилери. Мен ойланаман, ол ясларды, оларды карасанъ, мен ким кайтип айтатаганын, айтадылар да, карт адамлар оьмири яс адамларга разы болмайды дейди. Ну, не так деп, андай, мен ойланаман, мына бизим ясларга, соьлеги ясларга яшав калса, биз тыныш болмага ойлаппыз. Неге десенъ, бек таза яслар. Куллыкларын да суьеди, куллыкларын да билетаган яслар бар. Аьше, не ерде, ну, мына яслар, мине, алал яслар, куллыкшы яслар, йигит яслар коьп, сав болсынлар, мине, оларга бек уьйкен разыман, разылыгымды айткым келеди. Сондай. Сав болынъыз сосындай маьнели кенъес бергенинъизге. Бизге, аьлбетте, Ногай районы болсын, бизим ол ортак уьйимиз, ортак соравларды бирге шешпеге керекпиз. Тек Ногай район тувыл, бар ерде ногайлар яшайтаганларды биз биргелес бары соравларды шешпеге керекпиз деп ойланаман. А бизим районымызга уьйкен оьрленив сагынаман, энди алдыда коьп йыллар шешекейленив яшав. Буьгуьн бизде конакта Ногай районынынъ басшысы, «Бирлик» республикалык организациясы, республикалык ямагатшылыгы басшылайтаган Исмаил Ямбулатович Катаганов. Мен болсам сиз бен аманласаман, яхшылык пан калынъыз. мен сорадым, коьрмединъме, арувым деп. Баткан куьннен мен сорадым, коьрмединъме, ярыгым деп. Коьзи онынъ кара курма, соьзи онынъ балдай таьтли, яны онынъ тап дуныя. Кайда кетти, кайда кетти? Сенсиз дуныям соьнди деп, шешекейлер атпайды. Сенсиз меним арувым, юрек тыныш таппайды. Кайда кеттинъ, арувым? Бердим сорав неше де, сенсиз коьркин йояды бизим ногай кешелер. Аккан сувдан мен сорадым, коьрмединъме, арувым деп. Баткан куьннен мен сорадым, коьрмединъме, ярыгым деп. Коьзи онынъ кара курма, соьзи онынъ балдай таьтли, яны онынъ тап дуныя. Кайда кетти, кайда кетти? Сенсиз дуныям соьнди деп, шешекейлер атпайды. Сенсиз меним арувым, юрек тыныш таппайды. Кайда кеттинъ, арувым? Бердим сорав неше де, сенсиз коьркин йояды бизим ногай кешелер. Баалы йолдаслар, соны ман бизим буьгуьнги беруьвимиз сонъына келди. Мен болсам сиз бен эртенъге дейим аманласаман. Тынъланъыз бизди куьн сайын 12 саат 11 дакыйкада. Яхшылык пан калынъыз.